Chapa, mba'éicha peime, che cheréra Maidinha, tekoha Lagoa Rica pegua, ajapo tekuarandu Linguagens pegua. Amombe'umíta ñandéve mba'épa he'ise ayvu. Ayvu ha'e ñande ñahendúva. Oimémave ojehai va'ekue upe ayvu rehegua ñande jaikuaávama. Mba'éichapa jahaíta upéa. Ko'ãva hína ha'e. Ko'ãva hína ñande jaikuaávama mba'éichapa ha'e ojehaíma. Oime ave ayvu ñande guarani ha kaigua ñande mba'eteéva, mba'éichapa ñande ñañe'ẽ ha mba'éichapa ñande ja'e aje ñamañávo ko jehaíre a veces ñande ja'e aje. Serápa upéicha voi ko ñe'ẽ térã nahániri? Ai nde re, che natendéi mba'eve. Ambasamíta ñandéve jaikuaáimi hag̃ua upéa rehegua. Ma'ẽmi. Ápe ñande jahaívama voi, kangue. Ha ñande ñe'ẽmetee mba'éichapa ñahendúrõ ñande ayvu ha'e mba'éichapa osẽta. Kangue. Ári. Ñande jaikuaávama voi mba'éichapa jahai. Ári. Ha ñahendu porãvo ñande ayvu ha'e opyta kóicha. Ári. Hyepy. Ñande jaikuaáma mba'éichapa hyepy jahai ñamañávo kóare. Ha ñahendúvo ñande ayvu ha mba'éicha ha'e opyta. Hyepy. Moõgui nde reipe'a kóicha remoĩ hag̃ua ere chéve. Ápe remaña ko'ápe ha nde ayvu mba'éichapa ha'e opyta ha remaña ko'ápe mba'éichapa. Hy. Mba'éicha ko kóa ra'e emañamína ápe. Hy. Hy. E. Py. Ejeity hag̃ua eju jey ápe. Aipytáma hyepy. Ha nde rehómare rehendu va'ekue siempre remoĩra kóicha. Rehendu va'ekue ayvu. Reikuaávama voi tekotevẽ remoĩ kóicha. Reikuaávama. Kóicha remoĩ'arã. Ayvu rehendu va'ekue Upéicha avei kóa ári. Ñande ári ja'éramo sokuãte ñamoĩ, ñande yvýpe ári ja'éramo jahekáma moõpa ári. Ñande avei ndaja'éiri ári jaiporu. Kóa. Ñande jaiporu kóa. Ári. Ndaja'epái rañe upévagui ha'e tekotevẽ siempre remoĩ pyso. Ma'erãpa ko'ápe ou pyso? Ári. Porque nde reparaimi rañe nepytuhẽvo pe ayvu osẽ hag̃ua ere hag̃ua ári, ári. Revéma ha'e opyta ko'ápe. Siempre remoĩ'arã ha'e moõpepa ha'e opytáta pyso, moõpa reparaimi ere hag̃ua pe ayvu. Ge, py, ge, py, ge, py. Epysou ko'ápe. Kangue, gue, kangue, kangue. Ha'e moõpepa ha'e nde ayvu ha oiméta pyso ári. Gépy. Siempre ani nderespono nderesarái kóvagui. Rehai jave kóva. Nde ayvu reiporúrõ, emoĩta kua ryepýpe. Ha reñe'ẽ jave pende ayvu rehendúvo, moõpepa remoĩta pyso, ereparaimi jave, rehekárõ moõpepa nde reparaimi ha remoĩ chupe. Kangue, ári, gépy. Péicha ñande ayvu kóicha ha'e ñamoĩ. Ñande jahaívama oĩ ha'e kóva ñande jaikuaáva. Entonces ha'e ñande jaiporu kóva ha kóva avei. Entonces ha'e mokõi ojeporu. Ko ñande ayvu ñahendúvo, ha'e ndaha'éi kóva ñamoĩ ñande ayvúpe ha'e ñahendúma kóva. Kóva ha'e ñamoĩta ñande ayvúpe. Entonces upéva ha'e ayvu rehegua.